Pwy gael chi'n well na phlant ysgol Llanllechi wedi gyflwyno hanes ardal chwareli Gogledd Cymru. A gwneud hynny yn neuadd Ogwen Bethesda, yng Nghalon Bro'r Chwareli, ar ddiwrnod agoriad swyddogol Llwybr Llechi Eryri. Da ni wedi sefydlu Llwybr Llechi Eryri i ddod â treftadaeth a'r tirwedd sy'n ffantastig o gwmpas yma i'r byd. Mae o'n taith 84 milltir o hyd, a mae'n mynd trwy'r pentrefi Llechi, a mae'n hefyd yn dod â pobl i'r ardaloedd lle maen nhw ddim yn mynd fel arfer, a hefyd dod â busnes i'r economi leol. Gwirfoddolwyr sydd wedi gwneud cynswth y gwaith ar y Llwybr Llechi, ac mae 2 flynedd o waith bellach wedi dwyn ffrwyth. Y gwaith cyntaf oedd edrych ar y mapiau a chwilio am llwybr cyhoeddus addas oedd yn gallu cael eu cysylltu gyda'i gilydd i greu'r taith gyfan, ti'n gweld. Ac ar ôl hynny, wrth gwrs, oedden ni'n gorfod arwyddo nhw, roed arwyddion bach, roundels bach na i fyny, ar pist giat a bethau felly, i arwain bobl o amgylch yr daith. Yn ogystal â'r llwybr sydd yn mynd dros y tir, mae yna siwrne hefyd gall pobl ei ddilyn i fewn i hanes yr ardal. Ac yn ystod y daith ar hyd y llwybr, dyn ni'n awyddus hefyd i ymwelwyr, i gerddwyr, fynd ar daith i fewn i hanes y bro a'r ardal. Mae wedi bod yn bleser mawr helpu greu'r Llwybr Llechi, a dwi'n gobeithio fydd y bobl bydd yn cered o yn sylweddoli pa mor bwysig mae'r diwydiant Llechi wedi bod i hanes a ddiwylliant bobl Gogledd Cymru.